who are crying for help. But if you just let this song replay in your mind and in your thoughts, in your heart, in your spirit, make it your prayer. You may not find the words to express, but if you just sing the song, if you just sing the song, let it dwell in your spirit. Let it dwell in your heart. Let the Lord do his thing. Let the Holy Spirit do his thing in your heart. We need him more than ever. You can sing that, "Lord, I give you my heart." And you want everybody to allow the Holy Spirit to do what he needs to do in this room. If you've been struggling, make this your prayer. If you've been broken, make this your prayer. If you have fallen off the path of righteousness, make this your song. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, my Lord. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way. Lord, I give you, Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, my Lord. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. I give you my heart. I give you my soul. I give you my heart. I give you my soul. Give your heart to him. I give you my heart. I give you my soul. Give to him. I give you my heart. Hallelujah. ʻOku mau koloaʻia ko e maumau ʻa e ʻOtua ko ia. Ke mau hū ki ai. Ke mau ʻilo kuo ne tali mai ʻemau hū. Fakafetaʻi ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Koloa ʻEiki kiate koe ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻEiki, ʻoku mau tūʻuta ki he Sāpate tuku ʻo e 11 ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni, ʻOtua. Mau vakai ki he anga e fononga naʻe ʻikai ke faingofua. Ka koeʻuhi ko e kau ʻa e ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻeikivaka ʻa e ʻAfiona, fakafetaʻi. Pea ko ia ʻoku mau tuʻu ai he ʻaho ko eni, ke mau vete ʻa e lahi pea mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻIo, ko ʻemau lea pē ia mo ʻemau hiva, ko ʻemau hiki pē homau leʻo, ke mau fakafetaʻi kiate koe Sīsū. Mālō ʻEiki, mālō e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku hounga kiate kimautolu ʻe ʻOtua ʻa e ʻofa. Fakafetaʻi ʻa Sīsū kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō koeʻuhi ko e Laumālie pea mo e lotolotonga ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻAfio ʻi he fakafetaʻi ʻo e kau. Pea kole pē ho Laumālie ke ke tataki pē ʻOtua, feohi he ngāue ʻo e efiafi ko eni. Ko hono folofola, mau ʻamanaki lelei ki ai ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ngāue pē koe ʻi hoʻo founga. Tataki kimautolu ke mau fakaʻatā, ke mau tali e folofola. ʻEiki, ʻoku mau lotu koeʻuhi ko e ngeia kotoa pē mo e langa kotoa pē ʻoku mau fiefia fakafoki ke mau pio ua. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko koe. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. God is good. All the time. All the time. God is so good. Hallelujah. Let's sing one more song. ʻAlu pea ke meʻa ʻo lulululu fakafeʻiloaki e tokotaha kotoa pē Saione ʻi he efiafi ko eni. Praise the Lord. Titoni, tāpuekina mai hongofulu mo e meʻa. Kole ke tau lotu. ʻEiki, mau ʻoatu kiate koe ʻa e hongofulu pē ke mau foaki fai ʻi he ʻaho ko eni, ko e lotu kiate koe ke tāpuakiʻi kinautolu kotoa pē naʻe foaki ʻi he ʻaho ko eni. ʻEiki, ko e hanga kiate koe, fakaʻai ʻa e fiemaʻu kotoa pē, ʻEiki, ʻi he huafa ʻo Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e tangata pasipasi ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fiefia ke talitali lelei tokotaha kotoa pē ki Saione ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku tau kau fakataha heni pea mo Stanley, pea mo Tina, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tāpuekina kimoua ʻe he ʻEiki, pea pehē kia Manu, kae ʻumaʻā foki kia Heu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kimoutolu kotoa pē, fekauʻaki kimoutolu kotoa pē kāingalotu, fiefia ke vakai atu mo lava mai ki Saione ʻOtua, ke tau pasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord, hallelujah. Ko e ʻamanaki pē naʻa mou maʻu ha uike foni felesi, tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻi he uike kuo tau sītuʻa pē mei ai. Pea foki naʻe tāpuaki ʻa e ʻEiki, tau ʻamanaki lelei atu ki ai ʻi he uike mahuʻinga ko eni, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka tokangaʻi ange ko ʻetau fanongonongo ʻi he uike ko eni, ko e hili ko ia ʻa e lotu, ʻe fai leva ʻetau misiona ʻi he Sāpate ko eni, ʻoku ou tui ne fakahoko atu kiate kimoutolu, tokolahi ʻa e niʻihi ko ia ne maʻu hoʻomou fika telefoni, ne fakahoko atu kiate kimoutolu, pea pehē ki he Bible study, fakahoko atu ko ʻetau misiona ʻe fakahoko ia ʻi he hili ko ia ʻa ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pehē foki he Bible study, fakahoko atu ia ʻi he efiafi Pulelulu, ki he ngaahi feituʻu ko ia ʻoku mou ʻosi anga maheni ki ai. Ko ia fakalotolahi kimoutolu ke mou lava ki he ako Tohi Tapu ʻi he lolotonga ko ia e uike, ʻa ia ko e efiafi Pulelulu. Fakamanatu ai pē kiate kitautolu ke hokohoko ai pē manatua ko ia ʻi he lotu, ʻa ʻetau camp ko ia ʻamanaki fakahoko, ʻoku ou tui mahalo ko ha uike ʻe ua mei heni ʻo fakahoko, ka ʻoku ou tui ko e uike ni, Sāpate ko eni, ʻa ia ko e ʻaho ni fiemaʻu ke fakapapauʻi mai, hili ko ia e lotu, ʻa e hingoa ko ia ʻo kimoutolu ʻoku ʻosi pau ko ia te mou ʻalu ki he kemi. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ia ke fakapapauʻi ʻa e fika ko ia ʻo e tokolahi ʻo e kemi, ko e uike ʻave, ke mahino ʻoku fakapapauʻi e tokolahi ko ia, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ia ki he ʻaho ni. Ko ia ʻoku pehē foki pea mo e totongi, ʻoku fiemaʻu, ʻoku ou tui ʻe hili ko ia e lotu, ʻe toki fakahoko atu e Sāpate, ki he kamakeleta, fakaikiiki, ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ki he kemi, ʻoku fiemaʻu ʻaupito ia ke maau ia ʻi he ʻaho ni. Pehē foki e kole atu ki he kau fefine, ʻe hili ko ia e lotu, ʻe fai ʻetau fakataha ko ia ke tau sio ki heʻetau meʻatokoni ko ia ʻi he kemi. Ko ia kole atu kiate kimoutolu, hili ko ia ʻetau lotu, ʻetau fai ʻetau kiʻi fakataha ʻi he efiafi ni. Mahalo ko e fanongonongo pē ia ʻoku ou manatuʻi he taimi ni. Kimuʻa ko ia ke haʻu Sunday School, ʻoku ou tangi leva ki he ʻofa ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Ia ʻo, ia. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki Sihova, ʻa hoku laumālie pea ʻoua naʻa ngalo ʻeku ngaahi meʻaʻofa kotoa pē. ʻOku ou fiemaʻu pē ke u taha ʻi he fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē siasi, mo e tokoni kotoa pē naʻe fai kiate au, ʻa e meʻa fai ki he ʻaho ni. ʻOku hounga ʻaupito kiate au hoʻomou ngaahi tokoni mo hoʻomou ʻofa. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakapono mo e ngaahi ʻaliʻanga meʻa, ʻo fakalahi atu e tāpuaki kiate kimoutolu kotoa pē. Kae tāpuekina mo e fāmili. Ko ia pē, mālō ʻofa lahi atu. Fakamālō, fakahoko mei he hoa ko ia ʻo ʻi he taimi ko ia ʻo e faingataʻa. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ko ia ke tau toe fakalōloa, ko e leva ki he Sunday School, pea ki he kau failautohi, ke mou lava mai ki muʻa ni koeʻuhi ke tāpuakiʻi kimoutolu, ke mou ʻalu atu ki hoʻomou kalasi. Mālō. Kole atu pē kia Rose, fakamolemole ke lava mai ʻo tāpuakiʻi e fānau, kimuʻa ke nau ʻalu atu ki heʻenau kalasi. Mālō. Ke tau lotu. Pea Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he houa pē ke mau kiate koe. ʻOku mau haʻu pē meiate koe Sīsū. Ko e ʻAfiona ia naʻe langa maʻu pē ho fatu ʻi he ʻofa ki he fānau iiki. Pea naʻe ʻoange e folofola ke ʻomi maʻu pē kinautolu, tāpuakiʻi kinautolu, he ko kinautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Pea mau fakataha ʻemau tui, pea mo ʻemau fakamoʻoni, mau lea moʻui, lea tāpuaki ki heʻemau fānau he houa ko eni. Ke ke fai tāpuekina mei langi na, fakafonu kinautolu ʻi ha poto ʻoku ʻilo makehe. ʻA e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke fakafonu kinautolu. ʻA e laumālie ʻo e poto, ʻa e laumālie ʻo e ʻilo, ʻa e laumālie ʻo e faleʻi, ʻa e laumālie ʻo e mālohi, ʻa e laumālie ʻo e manavahē kiate koe, ʻo ʻofaʻaki ʻaki ʻa hoʻo fānau tupu ni. Koeʻuhi ke pani kinautolu ki he ngāue kahaʻu, tuku ke fai tāpuekina kinautolu, tupulekina ʻenau moʻui ʻiate koe Sīsū, pea tuku ke ngāueʻaki kinautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, fai tāpuekina mai kinautolu he houa ko eni, he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pasipasi mai ki heʻetau fānau, lolotonga ʻenau fononga atu. Praise the Lord. Ko ia, ko e faingamālie ko eni. Oh, yeah. Praise the Lord. ʻOku ʻi ai e kiʻi finemui heni ʻoku hoko hono birthday. Praise the Lord. Hallelujah. Kole atu heni kia Margaret Fehoko. Praise the Lord. Ko ia ʻoku lahi e kau Margaret heni, naʻa pē fai Margaret Fehoko, ko ia ko hono birthday ʻe hoko ʻi he weekend. Margaret. Naʻe ʻi ai pē kiʻi fakakaukau ia he, ka ko e fakatuʻupakē pē eni ia ki heni. Pea ʻoku ou siʻi kole pē ki he tangataʻeiki ʻa Henry, kia Stanley, haʻu ko e ʻuhinga naʻe hoko tatau pē ʻena birthday the same month. Ko Makeleta naʻe hoko he Sāpate, ʻunuʻunu hake ki he atu Sāpate, ko e tangataʻeiki ʻa Henry, ko Stanley naʻe hoko ia he ʻaho 11. Siʻi kole pē ke lava mai ke puhi fakataha pea mo ho mokopuna. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE Tutu, laka mai leva. Tuai. Sai ke tau ʻilo. Ready? Make a wish and then blow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sandy. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Sandy. Happy long life. tāpuakiʻi ʻa e ongo birthday. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻEiki, ʻikai pē ke mau fiu hono fakafetaʻia ʻa e ʻAfiona. Hono taʻinga e lelei, pea mo e faitotonu ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona. Fakamālō atu koeʻuhi ko e tauhi ʻofa kuo ke fai ki he moʻui ʻa Stanley. ʻEiki, ko e tamai ko eni kuo aʻu ki he tuʻunga fakahā ki ai hoʻo folofola. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e kelesi pē ia ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ke toe liuliunga mai, hoʻo hanga ʻo tāpuaki mai ha ngaahi ʻaho lahi ke hokohoko atu he kahaʻu e moʻui ʻa Stanley. ʻOku mau lotu ʻa e moʻui lelei ʻi he sino, ʻatamai pea pehē ki he laumālie. Tamai, ʻoku mau lotu ʻa e ngaahi fatongia ki he fāmili, tuku ai pē ke fakalahi ʻa e poto fakaʻotua, ʻa e pani ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, pea ke hokohoko hoʻo meʻangāueʻaki ki heʻene moʻui, ʻOtua, he kuonga fakaʻosi ko eni. Fakamālō atu koeʻuhi ko e moʻui ko ia ʻa Margaret, ʻe ʻOtua, mau fakafetaʻi koeʻuhi ko ha kuonga pehē ni. Talamai naʻe teʻeki ke tuituʻia ia ʻi manava, naʻe ʻosi tokaʻafioʻi pē ia ʻe he ʻAfiona pea mei he kamataʻanga. ʻOtua, naʻe ʻikai ke puli ʻa e ʻaho ia ko eni, mau fakamālō atu kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau tuʻu fakataha pea mo ia, pehē ki he ongo mātuʻa mo e fāmili hono kotoa, pehē ki hono husepāniti, ke mau fakafetaʻia pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ke ke hokohoko ʻo fakalahi mai e ngaahi taʻu ki heʻene moʻui. Pehē, ʻOtua, ki he ui fisifisimuʻa ʻa e ʻAfiona ki heʻene moʻui. Mau lotu ʻEiki ke hokohoko hoʻo meʻangāueʻaki ʻene moʻui, ʻOtua, he kuonga fakaʻosi ko eni. Fakamoʻui mai e ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ʻe ʻOtua. Tāpuekina ke hoko ʻene moʻui ko e maama, ko e māsima, ke ulo atu, ʻe ʻOtua, ʻi he māmani ko eni. ʻEiki, ʻoku mau lotu koeʻuhi ke tāpuekina kinautolu ʻa e ofi taha, ʻa e ongo mātuʻa, ʻe ʻOtua, Faifekau Henry, kaungā Minoneti, kaungā Uili, pea pehē ki he toenga e fānau, ʻe ʻOtua. Mau lotu ke nau tuʻu fakataha, ʻEiki, ko e poupou, pehē ki he hoa Stanley, ki Tina. Ko e poupou, ʻEiki, koeʻuhi pē ke nau hoko ko e tokoni ofi kiate kinaua he taimi kotoa pē ʻoku nau kei maʻu ai e moʻui ʻi he māmani ko eni. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu, ʻoatu pē kolōlia mo e nāunau, fakateuʻanga ko ho huafa, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. Amen, amen. Praise the Lord. Tau toe laka pasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia, tau fakaafeʻi leva tangataʻeiki palesiteni ke meʻa mai ʻo tutuʻu e folofola ʻa e ʻOtua mo kitautolu he houa ko eni. Ko ia ke tau laka pasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Just give an opportunity to Moses and Martha just to share their trip to Fiji. Because they actually met up with Pastor Sova over there. Well, where's Martha? Yeah, pull up. Yeah, I'll speak on behalf of me and Martha. We went to Fiji with the boys from our neighborhood. We went out to Fiji. Part of it was a mission to make it out. Unfortunately, some of the boys didn't make it, but they made it to another church at the resort. And yeah, we met Sova for the first time. We have never met Sova. We've just heard stories and seen photos of Sova. And when Mafu touched down, Sova asked Afu to share a testimony on Sunday. But as usual, Mafu ran away from it. And he said, "The fella that's coming tomorrow is the guy that's gonna share on Sunday." So unfortunately, that was me. I was blessed to share some good news on Sunday. They don't have a church building. They have it out in the open. I don't know if you guys been to Tonga. They have the Digicel in town, the open area. There's something sort of like that in Nadi, in the town area. They had church there. But on Thursday nights, they have it at a little small room where they have fellowship. So Sova was sharing that their church service is always outside and it's like an open air, and they share to the people out there. This little town in Nadi, it was a lot of high drug and alcohol usage there. So we had all the smells and that come through, and Sova said to just give us a warning, like, don't be surprised if you smell or you see some things. That's the normal out there in Nadi. And yeah, we just shared a few things. Afu went on Wednesday, and he has an ʻapi ʻuta and a farm, and part of his land he leased it out to these Indians that tō manioke. And so some of that money goes towards the church ministry work, and Afu went and shared a cup of tea there with them in ʻapi ʻuta. But yeah, grateful and thankful for that. That's about it. Ko ia pē, mālō, naka. Oh, praise the Lord. ʻEiki. I thought Mafu might have a wife from Fiji. Sai pē Mafu ki ui. Hallelujah. I had Fijian girls like Mafu over there, so. ʻOku ou kiʻi fanongo ai ʻoku ʻi ai e kiʻi taʻahine Fisi ʻoku saiʻia ʻia Mafu, ē? Praise the Lord. Amen. Amen, amen. Now we are going to continue on with a message on faith. Te tau hoko atu ʻetau malanga fekauʻaki pea mo e fekau ko ia ʻo e tui. And this time we are talking about one of those heroes of faith, which is Moses. Pea ko e taimi pē ko eni ʻa ia naʻa tau talanoa ki he taha ʻo e kau helo ko ia ʻo e tui, ʻa ia ko Mōsese. So go back with me to Hebrew 11, verse 23. Mou vakai ki he tohi ko Hepelū vahe 11, veesi 23. By faith, Moses, when he was born, was hid 3 months of his parents because they saw he was a proper child and they were not afraid of the king's commandment. Ko e tui, naʻe fufū ai ʻa Mōsese ʻe heʻene mātuʻa ʻi he māhina ʻe tolu, koeʻuhi naʻa nau ʻilo ko e tamasiʻi fakaʻofoʻofa ia, pea naʻe ʻikai te na manavahē ki he fekau ʻa e tuʻi. Hallelujah. Amen. Come with me to Exodus chapter 2 and verse 1. Tau vakai leva ki he tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 2. We see the records here of when Moses was born. Tau vakai ai ki he ngaahi lekooti ʻoku hiki heni fekauʻaki pea mo Mōsese taimi ko ē naʻe fanauʻi ai. Exodus chapter 2 and verse 1, and there went a man of the house of Levi and took to his wife a daughter of Levi. And the woman conceived and bare a son. And when she saw him that he was a goodly child, she hid him 3 months. ʻEkisotosi vahe 2, kamata lau mei he veesi ʻuluaki. Pea naʻe ʻalu ha tangata ʻo e faʻahinga ʻo Līvai, ʻo na mali mo ha fefine ʻo Līvai. Pea naʻe feitama ʻa e fefine, ʻo ne fāʻeleʻi ʻa e tama, pea ʻi heʻene mamata ki hono fakaʻofoʻofa, naʻa ne fufū ia ʻi he māhina ʻe tolu. And when she could no longer hid him or hide him, she took him an ark of bulrushes and daubed it with slime and with pitch, and put the child therein, and she laid it in the flags by the river's brink. Pea ʻi he ʻikai te ne kei faʻa fufū ia, naʻa ne ngaohi ha vaka louʻakau, ʻo ne pani ia ʻaki ʻa e kelepulu mo e pulu, ʻo ne ʻai ʻa e tamasiʻi ki loto, pea ne tuku ia ʻi he potu ʻakau ʻi he veʻe vaitafe. And his sister stood afar off to wit what would be done to him. And the daughter of Pharaoh came down to wash herself at the river, and her maidens walked along by the riverside. And when she saw the ark among the flags, she sent her maid to fetch it. And when she had opened it, she saw the child, and behold, the babe wept. She had compassion on him and said, "This is one of the Hebrews' children." Pea naʻe tuʻu mamaʻo atu hono tuofefine, ke vakai pe ko e hā ʻe fai kiate ia. Mo ʻene ʻalu hifo ʻa e ʻofefine ʻo Felo ki he vaitafe ke pālutu. Pea naʻe ʻeveʻeva hono kau fefine ʻi he veʻe vaitafe, pea ʻi heʻene mamata ki he vaka ʻi he potu ʻakau, naʻa ne fekau ʻene fefine fekau ke ʻalu ʻo ʻomi ia. Pea ʻi heʻene toʻo hono tāpuni, pea mamata ia ki he tamasiʻi, pea vakai, naʻe tangi ʻa e tamasiʻi. Pea ʻofa leva ia kiate ia, ʻo ne pehē, Ko e tamasiʻi eni ʻa e kau Hepelū. One thing we have to understand Ko e taha e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau mahinoʻi. that Moses' parents already had two children before he was born. Ko e ongo mātuʻa ʻa Mōsese, naʻe ʻosi ʻi ai ʻene ongo tamaiki ʻe toko ua kimuʻa, pea toki fanauʻi ʻa Mōsese. Which was Miriam and Aaron. ʻA ia ko Meliame pea mo ʻĒlone. And when Moses was born, Pea ko e taimi ko ē naʻe fanauʻi ai ʻa Mōsese, the Pharaoh already made a decree that from now on, any child that is going to be born to the Hebrew, any male child will be killed, and every female child will be left alive. Pea ko e Felo ko eni ʻi he kuonga ko ia, naʻa ne fai e tuʻutuʻuni, ko e tamasiʻi tangata kotoa pē ʻe fanauʻi mai, kuo pau ke tāmateʻi. Pea kapau ʻe fanauʻi mai ko e taʻahine, pea fakamoʻui pē ia. So obviously the other two children were born before the king made, this Pharaoh made a decree. Pea ko hono moʻoni naʻe ʻosi fanauʻi ʻa e ongo tamaiki ko eni kimuʻa ia pea toki fai ʻa e tuʻutuʻuni ko eni ʻa Felo. So Moses' sister, Miriam, Pea ko e tuofefine ko ē ʻa Mōsese ʻa Meliame, was born about this time, maybe she was 14 years old or something like that. ʻA ia naʻe fanauʻi ia ʻi he taimi ko eni mahalo pē kuo ʻosi taʻu 14 ia ʻi he taimi ko ia. 12 to 14. ʻA ia ko e taʻu 12 ki he 14. Aaron was only 3 years older than Moses. Pea ko ʻĒlone naʻe lahi ʻaki pē ia e taʻu ʻe 3 ʻia Mōsese. And then Moses then was born. ʻA ia naʻe taʻu 3 ʻa ʻĒlone, ko e taimi ko ia naʻe fanauʻi mai ai ʻa Mōsese. And in that time, the king already made a decree that every male child from the Hebrews will be killed. Pea ko e taimi ko eni naʻe fai e tuʻutuʻuni mo e fuakava ʻa e tuʻi ko eni, ko e tamasiʻi Hepelū kotoa pē ʻe fanauʻi mai kuo pau ke tāmateʻi. But we saw how that the midwives fear God. Ka naʻa tau mamata pea tau ʻiloʻi ki he kau māʻuli ʻenau manavahē ki he ʻOtua. Hallelujah. It was their fear of God and his laws that stopped them from killing every male child that is born to the Hebrew. Pea koeʻuhi ko ʻenau manavahē ki he ʻOtua mo e ngaahi lao ko ia, ʻa ia naʻa ne taʻofi ai kinautolu ʻi hono tāmateʻi ʻa e fānau Hepelū kotoa pē tamasiʻi naʻe fanauʻi mai. This is an important thing to every Christian. Ko e taha eni ha meʻa mahuʻinga ki he Kalisitiane kotoa pē. Is the fear of the Lord. Ko e manavahē ki he ʻOtua. The fear of the Lord does not mean that you are scared and afraid of God, but means that you are to respect God and honor Him. Ko e manavahē ʻOtua ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ko hoʻo ilifia pe ko hoʻo hola ilifia mei he ʻOtua, ka ʻoku ʻuhinga ke ke fakaʻapaʻapaʻi pea ke fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. It means that you are to respect God, ʻA ia ko hono ʻuhinga ke ke hanga ʻo obey His word. fakaʻapaʻapaʻi ʻOtua pea ke talangofua ki heʻene folofola. Hallelujah. Amen. Our relationship with God is different than any other religion in the world. ʻA ia ko hotau vā fakafoʻituitui ko ē mo e ʻOtua ʻoku makehe ia mei ha toe kautaha lotu ʻi māmani. Our relationship with God does not based on fear. ʻA ia ko hotau vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fakamakatuʻunga ia ʻi heʻetau ilifia. You understand what I'm talking about when I say fear, all right? Talanoa ki ai fekauʻaki mo e ilifia. I'm not talking about disrespect or respect. I'm not talking about disrespect and things like that, okay? ʻOku ʻikai ke u talanoa ki he faʻahinga fakaʻapaʻapa pe ko e faʻahinga ilifia ko ia. When I'm talking about fear, I'm not talking about fear, fear. I'm talking about respect, all right? Ko e taimi ʻoku talanoa ai fekauʻaki pea mo e manavahē ʻOtua, ʻoku ʻikai ke talanoa fekauʻaki mo e ilifia, ka ʻoku talanoa fekauʻaki mo e fakaʻapaʻapa. So our relationship with God in our Christian walk does not based on fear. ʻA ia ko hotau vā fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua ʻi heʻetau fononga mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai tefito ia ʻi heʻetau ilifia. It's based on love. ʻOku fakatefito ia ʻi heʻetau ʻofa. Our love for God and God's love for us. ʻA ia ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua pea mo e ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. That's why when they came to Jesus and asked him, "What is the greatest of all the commandments?" Ko e ʻuhinga ia naʻa nau haʻu ʻo fehuʻi kia Sīsū, ko e hā ʻa e lao tuʻukimuʻa taha. And Jesus said, Pea pehē ʻe Sīsū, "The greatest is this." Ko e tuʻukimuʻa taha eni. Is that you must love the Lord thy God with all thine heart, with all thy might and all thy strength. Ke ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua ʻaki ho mālohi kotoa, mo ho loto kotoa, pea mo ho ivi kotoa. And second to that, you love your neighbor as yourself. Pea ko hono ua ki ai, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Praise the Lord. Amen. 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 So it is based on love. ʻA ia ʻoku fakatefito ia ʻi he ʻofa. We obey God not because we are afraid of God, Ko ʻetau talangofua ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ʻoku tau ilifia ki he ʻOtua. But because we love to obey. Amen. Ka koeʻuhi ʻoku tau ʻofa ke tau talangofua ki he ʻOtua. Hallelujah. Do you understand that? There's a different way of having a relationship based on fear and based on love. ʻOku founga kehekehe ʻetau vā fakafoʻituitui ko ē mo e ʻOtua, ʻoku fakatefito ia ʻi heʻetau ʻofa. There are many ways that we can base our relationship. We can either base it on fear or base it on love. Lahi ʻaupito e ngaahi founga ʻe malava ke fakahoko ai ʻetau vā pea mo e ʻOtua, makatuʻunga pē ia ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻetau vā ki he ʻOtua ʻi he ʻofa pe ko e ilifia. We do not have our relationship with God based on fear. ʻA ia ʻoku ʻikai makatuʻunga. Now, do you all understand that? ʻOku mou mahinoʻi ia? Understand that? Yes. I hope you understand what I'm trying to get to you. ʻOku ou tui pē ʻoku mou mahinoʻi e meʻa ʻoku ou feinga ke fakamahinoʻi kiate kimoutolu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Anoint my interpreter. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes. Hallelujah. Amen. All right. Amen. We love to serve God, not because we are afraid of God, ʻOku tau ʻofa ke tau tauhi ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke tau ilifia. The Bible says we love him because he first loved us. Amen. Talamai ʻe he folofola ʻoku tau ʻofa kiate ia koeʻuhi he naʻe ʻuluaki ʻofa mai ia kiate kitautolu. Praise the Lord. Amen. So our relationship is all based on love. ʻA ia ko hotau vā fakafoʻituitui mo e ʻOtua ʻoku fakatefito pē ia ʻi he ʻofa. Praise the Lord. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. And because we love him, we respect God. We fear him in a respect way. Pea koeʻuhi ko ʻetau ʻofa kiate ia, ʻoku tau manavahē kiate ia, pea ʻoku tau ʻofa kiate ia. We reverence him. ʻI he founga ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi ia. We reverence him. Amen. We reverence him. ʻA ia ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau ʻofa kiate ia. Amen. ʻApasia, eh? Hallelujah. Amen. Praise the Lord. We reverence God. ʻA ia ʻoku tau ʻapasia ki he ʻOtua. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. Amen. Hallelujah. The beginning of knowledge is what? Fear. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e manavahē ki he ʻOtua. But this fear means reverence. Pea ko e manavahē ko ia ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻapasia ki he ʻOtua. Praise the Lord. Amen. Amen. That's the beginning of wisdom. Amen. Praise the Lord. Now, we see then that the fear of the Lord plays a big part in our Christian walk. Ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e fuʻu konga lahi ia ʻi heʻetau moʻui faka-Kalisitiane. Hallelujah. Amen. Reverence to God is a big part of our relationship with God. Ko e ʻapasia ki he ʻOtua, ko e fuʻu konga lahi ia hotau vā pea mo e ʻOtua. Praise the Lord. So whenever I use the word fear, you use the word ʻapasia, all right? Amen. Praise the Lord. Amen. All right? Yes. Thank you. Hallelujah. Amen. So you get that. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Because then people might think that, no, I love God, I serve God, not because I'm afraid of God, but because I love God. You understand that? Amen. There's a difference. ʻA ia ko e meʻa kehekehe pē ia. Ko ʻeku ʻofa ki he ʻOtua, mo ʻeku tauhi ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻeku ilifia, ka ko ʻeku ʻapasia ki he ʻOtua. Hallelujah. Amen. And it should be like that with our children. Pea ʻoku totonu ke hoko pehē ia ki heʻetau fānau. And our children obey us, not because they are afraid of us. Ko ʻetau fānau, ʻoku ʻikai ke nau, ko ʻenau ʻofa kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ʻenau manavahē kiate kitautolu pe ilifia. Praise the Lord. Our children obey us not because they are afraid of us. Ko ʻetau fānau talangofua kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ʻuhinga ko ʻenau ilifia kiate kitautolu. Hallelujah. Pe manavahē kiate kitautolu. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. ʻOku ʻikai ke talangofua ʻetau fānau kiate kitautolu koeʻuhi ʻoku nau manavahē ʻiate kitautolu. ʻOku totonu ke nau talangofua kiate kitautolu koeʻuhi ko ʻenau ʻofa ʻiate kitautolu. All right? Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Thank God. Now, this is something that you must understand. If you're gonna be a man or a woman of faith, you ought to be also a man and a woman who fears God, who reverence God. Ko e taha eni ha meʻa mahuʻinga kiate kitautolu kau Kalisitiane, ʻo kapau ko e Kalisitiane koe ʻoku ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ia ke ke ʻapasia ki he ʻOtua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Now, because of what the midwives did, Pea koeʻuhi ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he kau maʻuli. Who did not listen to the king's commandment. ʻA ia naʻe ʻikai ke nau fanongo ki he tuʻutuʻuni ko ia ʻa e tuʻi. Because they know there's a higher commandment. He ʻoku nau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni ia ʻoku māʻolunga hake ia. Which is God's commandment. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. In our nation, there are laws. ʻI hotau fonua ni ʻoku ʻi ai e ngaahi lao. There is given so that our nation can be governed. ʻA ia ʻoku foaki mai ia koeʻuhi ko hotau fonua ke nau talangofua ki ai, ke nau fai ki ai. The laws of the nation governed everyone. ʻA ia ko e lao ʻo e fonua ko eni ʻoku ne puleʻi ʻe ia ʻa e tokotaha kotoa pē. All right? But when the law of the nation and when man's law go against God's law, God's law must be obeyed. Pea ko e lao ko ē ʻo e fonua, pe ko e lao ʻo e tangata, ʻoku angatuʻu ia ki he lao ko ē ʻa e ʻOtua, pea ʻoku totonu leva ke tau talangofua ki he lao ko ia ʻa e ʻOtua. All right? Amen. I'll give you an example. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni. Just as we read about the story of Moses. ʻO hangē pē ko ia naʻa tau lau mei he talanoa ʻa Mōsese. The law of man say, "Kill the baby." Ko e lao ʻo e tangata ʻoku tala mai ke tāmateʻi ʻa e pēpē. The highest in Egypt was Pharaoh, the king. Pea ko e māʻolunga taha ko ē ʻi ʻIsipite ko e tuʻi ko eni ko Felo. He gives the commandment. ʻA ia naʻa ne ʻomi ʻa e fekau ko eni. To all the people that live in Egypt. Ki he kakai kotoa pē ʻoku nofo ʻi ʻIsipite. Yes. Kill the male child. Ke tāmateʻi ʻa e tamasiʻi, pe ko e pēpē tangata kotoa pē. That's the law that came from man. Ko e lao ia naʻe ʻomi pea mei he tangata. God's law says, "No, you don't do that." Ko e lao ʻa e ʻOtua naʻe tala mai ʻikai, he ʻikai te ke fai e meʻa ko ia. You don't kill babies. He ʻikai te ke tāmateʻi ʻa e fanga kiʻi pēpē. Right? Why? Babies are innocent. He ko e fanga kiʻi pēpē ʻoku nau kei loto maʻa. Yes? They are innocent. ʻIo, ʻoku nau kei moʻui maʻa, kei loto maʻa. Jesus says, "Such are they of the kingdom of God." Pehē ʻe Sīsū, he ʻoku nau hangē tofu pē kinautolu ia ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Amen. And Jesus says, "Unless you become a child, you cannot enter the kingdom of God." Pehē ʻe Sīsū, kapau he ʻikai te ke hoko ko ha kiʻi tamasiʻi, he ʻikai te ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hallelujah. So he blessed the children. He says, "Do not stop them from coming to me. Let them come to me." The disciples were, you know, they tried to stop them. Pea ne tāpuakiʻi e fanga kiʻi fānau, pea ne fekau ki he kau ākonga ke ʻoua ʻe taʻofi ʻa e fānau ʻenau haʻu kiate ia. Hallelujah. And he blessed them. Pea ne tāpuakiʻi kinautolu. Praise the Lord. Amen. Amen. Do you understand that? Mou mahinoʻi ia. Now, the law of man clashed with the law of God. Ko e lao ʻo e tangata ʻoku fepaki ia pea mo e lao ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. I hope you can understand this. ʻOku ou tui pē ʻoku ke mahinoʻi eni. Because the days will come He ko e ngaahi ʻaho ʻoku hoko mai. when the laws of man will will go against the laws of God. He ko e lao ko ē ʻa e tangata ʻe angatuʻu ia pe fepaki ia pea mo e lao ʻa e ʻOtua. It's already started. Kuo ʻosi kamata ia. But a lot is gonna happen Pea lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia kuo pau ʻe hoko. Soon in the future. Vave mai pe tuai mai ʻi he kahaʻu. Let me give you an example of this. Tuku ke u ʻoatu e fakatātā ki heni. In Britain, ʻI Pilitānia, you're not allowed to stand in front of a abortion clinic and pray silently. ʻI Pilitānia ʻoku ʻikai ngofua ke ke tuʻu ko ia ʻi muʻa ʻi he kiliniki ko ia ʻo e fakatō tama, pea ke lotu fakalongolongo pē. Yeah. You can close your mouth. Fiemaʻu ia ke. And you stand there, and in your mind, you are praying to God. Fiemaʻu ke tāpuni ho ngutu, hūfanga he fakatapu, pea ke tuʻu fakalongolongo pē. You may close your mouth when you pray. Mahalo pē te ke tāpuni ho ngutu taimi ʻoku ke lotu ai. And then you just think with your mind. Pea ke fakakaukau loto pē ho ʻatamai. And the police will come. Pea ko e haʻu ko ē ʻa e polisi. And will arrest you. Pea te ne puke koe. For praying silently. Koeʻuhi ko hoʻo lotu fakalongolongo. I wonder how they can see your mind and whether you're praying or not. ʻOku ou fakakaukau loto pe anga fēfē ʻenau sio mai ʻo ʻiloʻi ho ʻatamai, ho foʻi ʻuto. Yes, but they have taken people, Christians, to court. ʻIo, ka ʻoku nau ʻave ʻa e kakai, kau Kalisitiane ki he fakamaauʻanga. And they have sued them. Pea nau hanga fakaʻilo kinautolu. For silent prayers. ʻI heʻenau lotu fakalongolongo. What is going on with this world? Ko e hā leva ʻa e meʻa ʻe hoko, pe ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni? What is going on with this world? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni? Huh? Means that the devil is at work. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e tēvolo ʻoku ngāue. Bringing laws of man to go against the laws of God. ʻOku ne ʻomi e ngaahi lao ʻa e tangata ke ne fakafepakiʻi ʻa e lao ʻa e ʻOtua. Since when you can be arrested for just standing there and you're not saying anything? ʻA ia pea te nau haʻu ʻo puke koe. But you're praying with your mind. Hoʻo tuʻu fakalongolongo pē ai, ka ʻoku ke lotu pē koe ʻi hoʻo ʻatamai. And you can get arrested and take to prison. Pea ʻe puke leva koe ʻo fakahū pilīsone. You know? So what do we call them? Te tau ui leva ia ko e hā? Police, the mind police. Huh? They police your thoughts, your thinking. Ko e polisi ʻoku ne hanga ʻo siofi hoʻo. This is ridiculous, isn't it? Huh? Just to stand there, you just stand there and they arrest you. ʻA ia ko e foʻi tuʻu pē ai, pea nau hanga ʻo puke koe, koeʻuhi ko hoʻo lotu fakalongolongo. You're not reading a Bible. ʻIkai ke nau lau ʻe kinautolu ha folofola. You're not praying out loud. ʻOku ʻikai ke ke lea leʻo lahi koe hoʻo lotu. You're just standing there and thinking about God help these. Ko e foʻi tuʻu fakalongolongo pē mo hoʻo fakakaukau loto ki he ʻOtua, lotu ki he ʻOtua. And you get arrested for doing that. Ke tokoni mai pea puke leva koe. Because you are a Christian. Koeʻuhi he ko e tokotaha Kalisitiane koe ia. You see, the law of man is going to go against the word of God much more today and in the future. ʻOku toe lahi ange ʻa e lao ia ʻo e tangata ʻoku ne hanga fakafepakiʻi ʻa e lao ʻo e ʻOtua. But if you are a man of faith and a woman of faith, Pea kapau ko e tangata mo e fefine koe ʻo e tui, you stand in the laws of the Lord. Te ke tuʻu koe ʻi he lao ko ia ʻo e ʻEiki. Hallelujah. You obey the word of God. Te ke talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. You fear God more than you fear man. Te ke manavahē ange koe ki he ʻOtua ʻo lahi ange hoʻo manavahē ki he tangata. Hallelujah. Amen. You reverence God more than you Ke ʻapasia koe ia ki he ʻOtua ʻo lahi ange ia hoʻo manavahē ki he tangata. Fear man. Praise the Lord. Do you understand that? Amen. Days to come, you will face them. Here in New Zealand, we are going to face them. ʻIo, ʻi Nuʻusila ni ʻe hoko mai e ngaahi ʻaho pea te ke sio leva ʻilo e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko mai. I thank God because I saw in the news ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua, ʻoku ou mamata ʻi he ongoongo. You know, Bishop Brian Tamaki was acquitted of all charges ʻA ia ko e that were laid against him during the COVID. Bishop Brian Tamaki, naʻa nau hanga puke ʻo fakahū pilīsone lolotonga ko ia e lockdown e Kōviti. He was acquitted. Hallelujah. Amen. He was released. ʻA ia naʻe tukuange atu ia. The court throw the case out, saying, "Rubbish." ʻA ia naʻe hanga ʻe he fakamaauʻanga ia, tukuange mai ʻa e hopo ko eni ʻo nau talamai ko e veve ia. You know, they set him free. ʻA ia naʻa nau hanga fakatauʻatāinaʻi ia. You are free. There is no conviction. ʻA ia naʻa nau fekau ke ʻalu, ʻikai ke ʻi ai haʻane hia ʻaʻana. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Yes, I went to the march. We went to the march. ʻIo, naʻa ne ʻalu atu ʻo kau atu he laka. And Brian got arrested. Pea I thank God I was not arrested. ʻA Brian Tamaki, pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua naʻe ʻikai ke puke au mo au. Hallelujah. Probably because I would not afford a good lawyer. Mahalo pē ʻikai ke lava ʻo maʻu ha loea lelei. But Brian got a very good lawyer. He was a KC, means King's Counselor. ʻA ia ka ko Brian naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e loea lelei taha, ʻa ia ko e tuʻi ia ʻo e kau faleʻi. And he was freed. It's a stupid, stupid thing to do. I mean, why would you arrest a pastor? ʻA ia ko e meʻa kovi eni ia ʻoku nau fai. Hallelujah. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau hanga ʻo puke e faifekau? This is the first time you arrest a pastor. Ko e fuofua taimi eni ke hoko ʻi New Zealand. Go and arrest a terrorist, but not a pastor. ʻO puke, fakahū pōpula faifekau, ka totonu ke nau ō. Arrest a criminal, not a pastor. ʻO puke e kau faihia mo puke e kau fakapā pomu. You know, a pastor, he just did, you know, was peaceful 'cause we were, the march was peaceful, no one fighting anyone. Melino ʻa e laka ko eni, nonga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ai ʻi he laka ko eni naʻa nau fakahoko. Protest peacefully. You are allowed by the law of New Zealand to protest peacefully. That's it. You are allowed to. ʻOku ngofua pē he lao ʻa Nuʻu Sila ni ke laka fakahāhā ʻi he founga ʻoku melino pea mo e nonga. Even if it's in the time of emergency, you are still allowed to do that. ʻO aʻu ki he taimi ko eni e fakatuʻutāmaki ʻoku kei ngofua pē ia ke fakahoko. Yes, hallelujah. ʻA e laka fakahāhā ʻi he nonga pea mo e melino. Praise the Lord. Amen. But there are some people who are very evil. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ia ʻoku nau fuʻu fakatēvolo ʻaupito. Who goes against God's work. ʻA ia ʻoku nau Goes against God's people, God's word. fakafepakiʻi ʻe kinautolu ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua pea mo e kakai ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. This is where your faith has to come out. Ko e feituʻu eni totonu ke haʻu mei ai ʻa hoʻo tui. And to be strong in your faith. Pea ke mālohi ʻa hoʻo tui. Do you understand that? Mou mahinoʻi ia. Hallelujah. Amen. Moses was not called the heroes of faith, one of the heroes of faith for nothing. ʻA ia naʻe ʻikai ke foʻi ui pē ʻa Mōsese ia ko e helo ia ʻo e kau tui hala ʻatā. One of the heroes of faith. ʻA ia ko e taha ia ʻo e kau helo ko ia ʻo e tui. For nothing, right? Ke hala ʻatā. Obviously, because he had faith and strong belief in his God. Pea ko hono moʻoni naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e tui, pea mo e tui mālohi ki he ʻOtua. Now we see that his mother was also a woman of faith. Pea ʻikai ke ngata ai, tau vakai ko ʻene faʻē, ko e taha ia ʻo e fefine ʻo e tui. His parents were people of faith. Ko ʻene mātuʻa, ko e kakai ia ʻo e tui. And I wonder where he got his faith from, you know, his strong faith. Pea ko e fakakaukau loto pe naʻe maʻu mei fē ʻene tui mālohi ko eni. Praise the Lord. Got it from his parents. Maʻu ia pea mei heʻene mātuʻa. Praise the Lord. Amen. Because his mother did not kill him. Koeʻuhi he naʻe ʻikai tāmateʻi ia ʻe heʻene faʻē. When the mother gave birth and she saw the child, Taimi naʻe fanauʻi ai ʻe he faʻē ko eni ʻa e pēpē pea ne mamata ki ai. She knows the law of God. Pea ʻoku ne ʻiloʻi fakapapau e lao ko ia ʻo e ʻOtua. You do not touch, you do not kill your own baby. Heʻikai te ke tāmateʻi hoʻo pēpē ʻa koe. Don't do that. Heʻikai te ke fai ʻe koe. And she saved him and kept him hid for 3 months. Pea ne hanga ʻo tauhi ia, fufū ia, ʻi he māhina ʻe tolu. Hallelujah. During that 3 months, Lolotonga e māhina ʻe tolu ko eni. She looked after him. Naʻa ne tokangaʻi, tauhi ia. Not only that, ʻIkai ke ngata pē ai. But she did also, and his parents, Moses' parents, did something that put Moses in a covenant relationship with God. ʻIkai ke ngata ai ka ko e mātuʻa ʻa Mōsese naʻa na hanga ʻo tuku ʻa Mōsese ʻi he kovinānite. Hallelujah. Pea mo e ʻOtua. Praise the Lord. Amen. Now, here is the covenant. Pea ko eni ʻa e kovinānite. The covenant God made with Abraham. Ko e kovinānite pea mo e ʻOtua naʻe fai ia pea mo ʻĒpalahame. That God told Abraham, Pea naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame. Every male child that will born out of you, from you, descendant of you, ʻA ia ko e fānau tangata kotoa pē ʻe fanauʻi pea mei ho hako, must be circumcised kuo pau ke kamu ia. After 8 days when they were born. ʻI he ʻosi ange ʻaho ʻe valu ko ia hono fanauʻi kinautolu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Yes, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. So when Moses was born, Taimi ko ē naʻe fanauʻi ai ʻa Mōsese, the parents looked after him, naʻe hid him for 3 months. tokangaʻi ia ʻe he ongo mātuʻa ʻo ne fufū ia ʻi he māhina ʻe tolu. But also enter him into the covenant that God made with Abraham. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa na hanga ʻo fakahū ia ki he kovinānite naʻe fai ʻe he ʻOtua pea mo ʻEpalahame. This is very important. Mahuʻinga ʻaupito ia. Hallelujah. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. We are a people of covenant. Ko kitautolu ia ʻa e kakai ʻo e kovinānite. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Here is what you think that you may have understand about your relationship with God. Ko eni ʻa e meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai ke mahinoʻi fekauʻaki mo ho vā pea mo e ʻOtua. You were a sinner, I was a sinner. Ko e angahala koe, ko e angahala au. And then we heard the message of the good news of Jesus Christ. Pea tau fanongo ki hono malangaʻi ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. And then we came and we accept that message. Pea kuo tau haʻu ʻo tali ʻa e fekau ko ia. And we receive Christ into our life. Pea kuo tau tali ai ʻo maʻu ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui. That he becomes our Lord and our Master, our God, our Savior. Pea hoko ia ko hotau ʻEiki, ko hotau Pule, ko hotau ʻOtua, ko hotau Fakamoʻui. And we thought that that's it. Pea tau fakakaukau ʻoku ngata pē ai. There was more to that ʻOku toe lahi ange e meʻa ia ki ai. than just receiving Christ as our personal Savior and our Lord. ʻI heʻetau foʻi tali pē ʻa Sīsū ke hoko ko hotau ʻEiki, fakafoʻituitui mo hotau ʻOtua. What you actually did Ko e hā e meʻa ko ē naʻa ke fai? was that you enter into a covenant with God. ʻA ia ko hoʻo hū ki he kovinānite ko ia ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 That's why I say we are a people of covenant. Ko e ʻuhinga ia ʻo ʻeku pehē, ko kitautolu e kakai ʻo e kovinānite. So what is a covenant? Ko e hā e kovinānite? Covenant is an agreement between two people. Ko e kovinānite ko e felotoi ia ʻi he vahaʻa ʻo e toko ua. It is a contract between two people. ʻA ia ko e aleapau ia ʻi he vahaʻa ʻo e kakai ʻe toko ua. You know, two parties, they come together. ʻA ia ko e konga faʻahi ʻe toko ua. And they make an agreement. Na haʻu pea na fai. They make a contract. Na fai ʻa e felotoi. And this contract has conditions in there. Pea ko e aleapau ko eni ʻoku ʻi ai hono ngaahi tuʻunga. It has rules in there. ʻOku ʻi ai hono ngaahi lao. Yeah, that tells you about things that you must do and things that the other party must do or I do. ʻA ia ʻoku ne tala mai ʻa e ngaahi meʻa ko ē kuo pau ke ke fai, mo e ngaahi meʻa kuo pau ke fai ʻe he tafaʻaki ʻe taha. And as long as you adhere to those things, Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku ke fanongo ai ki he ngaahi meʻa ko ia, you will reap the benefit of that covenant. ʻA ia te ke utu koe ia ʻa e lelei ko ia ʻo e kovinānite ko ia pe ko e aleapau ko ia. Do you understand what I'm talking about here? Amen. You understand that? Mou mahino e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So we come to God by faith. Tau haʻu ai ki he ʻOtua ʻi he tui. We enter into a covenant relationship with Him. Pea tau hū atu ki he kovinānite ko ia hotau vā pea mo ia. Hallelujah. Amen. And there are promises in that covenant. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi palōmesi ʻi he kovinānite ko ia. Praise the Lord. Amen. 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 Hallelujah. Yes, amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. They sleep. Amen. Amen. How many of you bought a car on hire purchase? Toko fiha ʻiate kimoutolu kuo mou fakatau mai ha kā. And you have to pay it off. ʻO hire mai ha kā pea mou totongi tātā ia. Huh? Anyone? Or many of you just cash your car? Just pay cash? Tokolahi ʻiate kimoutolu mou ō pē ʻo totongi kesi mai hoʻomou kā. Huh? Hallelujah. Well, you have a lot of money, you can cash it. Lahi ʻaupito hoʻomou paʻanga, mou ō pē ʻo totongi. Most people would pay it off. Pea ko e kakai ʻoku nau ō pē ʻo tātā. You put a deposit and they pay it off. ʻA ia ʻoku nau deposit, pea nau toki totongi pē ia. So before you drive the car out, Kimuʻa ke ke fakaʻuli atu he kā, they gave you some paper. ʻoku nau ʻoatu ʻa e pepa. And they say, "Sign here, sign there, sign here." Pea nau tala atu ke ke fakamoʻoni hē, fakamoʻoni hē, fakamoʻoni hē. And you sign, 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 sign. Pea ke fakamoʻoni ʻa e kātoa he pepa ko eni. That's a contract. ʻA ia ko e aleapau ia. One of the contracts says, Ko e taha ʻo e aleapau ʻoku pehē, if you don't pay up the car, ʻo kapau ʻe ʻikai te ke totongi e kā, I'm going to come and repossess it. Te u haʻu ʻo toe fakafoki e kā. Yeah. That's part of the contract. Ko e konga ia ʻo e aleapau. Yeah. All right. Yes. One of it also says, Ko e taha ʻo e konga ʻo e aleapau. The car does not belong to you until you make the final payment. Ko e kā ʻe ʻikai ke, ko e meʻa ia ʻaʻau kae ʻoua leva ke totongi ʻosi. Unless you make the final payment, it's not yours. Kae ʻoua leva pē kuo totongi ʻosi hoʻo kā, heʻikai pē ke hoko ia ko hoʻo kā ʻa koe. All right? That's what I'm talking about, contract. Ko e ʻuhinga e talanoa fekauʻaki pea mo e aleapau ʻi he kovinānite. And you sign it. Pea ʻoku ke haʻu ʻo fakamoʻoni ai. The other one also sign it. The other party sign it. Pea ʻoku ke toe fakamoʻoni ʻi he konga ʻe taha. If you break Kapau te ke maumauʻi what the covenant says, or the contract says, Kapau te ke maumauʻi ʻa e konituleki, ʻa e you will suffer the consequences of it. ʻA ia te ke fefaʻuhi koe pea mo hono fakatuʻutāmaki. That's why when the tow truck comes into your home, Ko e ʻuhinga ʻoku lele mai ai ʻa e and if you try to stop, ne haʻu pē ʻo tuʻu. Yeah, the driver will ring the police. Kapau ʻe ʻikai te ke tuʻu, ʻe tā e fakaʻuli ia ki he polisi. If you try to stop, Kapau te ke feinga ke taʻofi, the driver will ring the police. ʻE tā leva fakaʻuli ia ki he polisi. The police will come. ʻE haʻu e polisi. And put a nice metal Haʻu leva e polisi ia mo e kiʻi foʻi vesa ukamea fakaʻofoʻofa ko eni ʻo vesaʻi ho nima. And put you in prison. ʻAve leva koe ʻo fakahū pilīsone. You interfere with the work of the repossessor. ʻA ia ʻoku ke Because you broke hanga ʻe koe ia the contract. ʻo maumauʻi ʻa e aleapau, haʻu leva ʻa e ngāue ko ia ʻo e All right? fetukutuku hoʻo meʻalele ʻo ʻave. Praise the Lord. Amen. Now, we enter into a covenant with God. ʻA ia ʻoku tau hū atu ki he kovinānite ko ia ʻo e ʻOtua. Yes? Amen. Our God is a covenant Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻo e kovinānite. keeping God, you know. Ko e ʻOtua ʻoku ne tauhi ki heʻene kovinānite. Praise the Lord. Amen. All right? Amen. He signed the covenant with his blood. ʻA ia ʻoku ne fakamoʻoni heʻene kovinānite ʻaki hono taʻataʻa. He shed his blood Naʻa ne lilingi hono taʻataʻa. on Calvary and he signed it for us. Ke ne hanga ʻo fakamoʻoni ʻaki ia maʻa kitautolu. Here's what we need to do. Pea ko e meʻa leva eni ʻoku fiemaʻu ke tau fai. We need to have faith. Fiemaʻu ke tau maʻu ʻa e tui. That God would honor his covenant. Ko e ʻOtua te ne hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa ʻene kovinānite. Because he cannot Amen. lie. Koeʻuhi he ʻikai ke loi ia. It is impossible for him to lie. ʻOku taʻemalava ki he ʻOtua ke loi. Hallelujah. So whatever God put in his covenant Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻi heʻene kovinānite mo kitautolu. Praise the Lord. Amen. A covenant that is based on love and of faith and of trust. Ko ʻene kovinānite ʻoku fakatefito ia ʻi he ʻofa, pea mo e tui, pea mo e falala. Can never be broken ʻE ʻikai ke malava ke maumauʻi. by God. Here's the problem. Ko eni ʻa e palopalema. We are the one who often breaks the covenant. Ko kitautolu ia ʻoku tau faʻa hanga ʻo maumauʻi ʻa e kovinānite. But God never breaks his covenant. Ka ko e ʻOtua ʻoku ʻikai pea ʻikai pē te ne maumauʻi ʻe ia ʻene kovinānite. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Now, one of the part of this covenant is called grace. Pea ko e taha ʻo e konga ko ia ʻo ʻene kovinānite ʻoku ui ia ko e kelesi. Hallelujah. Amen. He says, "You are all going to be saved by grace." ʻA ia ʻoku ne pehē mai, ʻe fakamoʻui kotoa pē ʻa kitautolu ʻi heʻene kelesi. Praise the Lord. ʻĒmeni. You don't have to work for it. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke ke ngāueʻi. You don't have to earn it. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke ke ʻalu pē ʻo maʻu. You don't beg for it. ʻOku ʻikai te ke ngāueʻi koe ki ai. Hallelujah. Salvation is a free gift. Ko e fakamoʻui, ko e meʻaʻofa ia. He give it to you freely. ʻA ia ʻoku ne foaki taʻetotongi pē ia pea maʻau. Hallelujah. ʻĒmeni. It's by His grace and grace alone ʻA ia ʻoku fou pē ia ʻi heʻene kelesi maʻataʻatā pē. that we are all saved. ʻĒmeni. Koeʻuhi ko kitautolu kotoa pē ke tau fakamoʻui. Praise the Lord. Hallelujah. Part of the covenant, he says, you don't have to pay for it. Pea ko e taha ʻo ʻene kovinānite ʻoku ne tala mai, heʻikai te ke totongi ʻe koe ia ha meʻa ʻe taha. Hallelujah. He says, "Come and receive the water of life for free." Ne tala mai, haʻu ʻo maʻu ʻa e vai ʻo e moʻui taʻetotongi. Hallelujah. Come and get the bread of life for free. Haʻu ʻo maʻu ʻa e mā ʻo e moʻui taʻetotongi. You don't have to pay money for it. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke haʻu koe ʻo totongi ʻa e paʻanga. It's yours for free. ʻOku ʻatā ki he taha kotoa pē. All we have to do is to receive it by faith. ʻĒmeni. Accept it by faith. ʻĒmeni. Ko e meʻa pē ke tau fai, ko ʻetau haʻu ʻo tali ia, pea ke tau maʻu ia ʻi he tui. Praise the Lord. ʻĒmeni. So when Moses was born, taimi naʻe fanauʻi ai ʻa Mōsese. Hallelujah. His parent enter him into that covenant with God. Pea ko ʻene mātuʻa naʻa ne hanga fakahū ia ki he kovinānite ʻa e ʻOtua. The Abrahamic covenant. ʻA ia ko e kovinānite ia ʻa ʻĒpalahame. Praise the Lord. Amen. ʻĒmeni. Amen. ʻĒmeni. Amen. Yes. Amen. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Now, God then become the shield and the buckler for Moses. Pea ko e ʻOtua leva naʻa ne hoko ia ko e sila ke ne hanga silaʻi ʻa Mōsese. A shield. Ko e hoko ia ko e sila. Pā. Hallelujah. Ke hoko ia ko e pā. Praise the Lord. ʻĒmeni. You know what a shield is? Mou ʻiloʻi ʻa e pā. Yeah. The soldiers take shields and a sword. Ko e sōtia ʻoku ne toʻo ʻa e pā pea mo e heletā. They use the shield to protect them when someone shoot the arrows. Ko e pā ke ne hanga maluʻi, ha te ne hanga. Or spearing them, they use the shield to protect them. ʻA ia ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e pā ke maluʻi ia kapau ʻe hokaʻi ia ʻi he tao pe ko e fanaʻi mai ia ʻe ha taha. Now, do you understand that? Mou mahinoʻi ia. Now, ʻĒmeni. God then become the shield for Moses. ʻĒmeni. Pea ko e ʻOtua naʻe hoko ia ko e pā kia Mōsese. God became the mighty tower. Pea ko e ʻOtua naʻe hoko ia ko e taua mālohi kia Mōsese. God become the fortress for Moses. Pea ko e ʻOtua naʻe hoko ia ko e makatuʻu kia Mōsese. God become the protector for Moses. Pea naʻe hoko e ʻOtua ia ko e maluʻi kia Mōsese. Hallelujah. Praise the Lord. ʻĒmeni. How do I know that? Anga fēfē ʻeku ʻiloʻi ia? Because when the mother put Moses into an ark and put him in the river, God became the protector of Moses. ʻĒmeni. Naʻe anga fēfē ʻeku ʻiloʻi ia? Hallelujah. Taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe he faʻē ko eni ʻo fakahū ʻa Mōsese ʻo faʻo ki he kato pea ne tuku atu ia ki he vai. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo maluʻi ʻa Mōsese. Hallelujah. ʻĒmeni. Hallelujah. Yes, ʻēmeni. Hallelujah. ʻĒmeni. The river Niles can have crocodiles in there. Ko e vaitafe ko eni ʻo Naila ʻoku ʻi ai ʻa e kalokataile ʻi ai. That's where he was floating in the river Nile. ʻA ia ko e kato ko eni naʻe fakatētē ia he vaitafe ko ia ʻo Naila ʻi ʻIsipite. And crocodiles are everywhere. ʻA ia ko e kalokataile ia ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē ia. But no crocodiles dare open their mouth Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kalokataile ia ʻe fakaava hono ngutu ke ne kai ʻa Mōsese. Hallelujah. ʻĒmeni. Because Moses was a covenant child. ʻĒmeni. Praise the Lord. ʻĒmeni. He ko Mōsese ia, ko e tamasiʻi ia naʻe kovinānite. Pea mo e tui ko ia ʻena mātuʻa. Believing that they are a covenant people with God. Pea naʻa na tui, ko e kava, No evil is gonna touch this boy. Ko e kakai kinautolu ʻe kovinānite mo e ʻOtua, he ʻikai ke ʻi ai ha kovi ʻe ala ki heʻene tamasiʻi. He ko e tamasiʻi ko eni, God destined him to be a deliverer for his people. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ia ke ne hoko ko e fakamoʻui ʻa ʻIsipite. Praise the Lord. ʻĒmeni. Praise the Lord. ʻĒmeni. Hallelujah. Yes. Amen. ʻĒmeni. Amen. Hallelujah. And there was Moses. Pea ko eni ko Mōsese. Floating down the river. Ne tētē atu ʻi he vaitafe he māhina ʻe tolu. He was 3 months old. ʻA ia, ko e māhina ia ʻe tolu. Floating down the river. ʻEne tētē ko ia ʻi he vaitafe. Hallelujah. ʻĒmeni. The Bible says, the parents sent the sister, "Go and watch your brother." Naʻe fekauʻi ʻe he ongo mātuʻa hono kiʻi tuofefine ke ne haʻu ʻo siofi mo leʻohi hono kiʻi tuongaʻane. Praise the Lord. ʻĒmeni. Praise the Lord. ʻĒmeni. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. ʻĒmeni. Now, Our covenant is not just with God. Amen. Ko ʻetau kovinānite ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē mo e ʻOtua. Praise the Lord. Love God, yes. ʻOfa ki he ʻOtua, First of all, yes. ʻIo, ko e fuofua meʻa ia ke ʻofa ki he ʻOtua. And second to it, Pea ko hono ua ki ai, pehē ʻe Sīsū. And second to it, love your neighbor as yourself. Ko hono ua ki ai, pehē ʻe Sīsū, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Yes. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Yeah. Amen. Love God with all your might. Yes. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho kotoa, mo ho loto kotoa. That's your spirit, your soul. Ko ho laumālie ia, pea mo ho loto. Hallelujah. Amen. All your mind, your soul. Kotoa ho ʻatamai, pea mo ho loto, mo mālohi. Your body. Ko ho sino ia. And then he says, Pea ne toe pehē mai. And love your neighbor as yourself. ʻOfa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe, ko hoʻo ʻofa kiate koe. Hallelujah. Amen. That's your fellow human beings. ʻA ia, ko ho kaungā fononga ia. Now, let's put it into this way. Tuku ke ʻoatu ʻi he founga ko eni. Spiritual, Fakalaumālie, ko e loto ia. Yes. Amen. Intellectual, mind. Fakaʻatamai, ko e ʻatamai ia. Yes. Hallelujah. Amen. Strength, physical. Ko e mālohi, ko e fakamatelie ia. So we love God spiritually, Tau ʻofa ki he ʻOtua, fakalaumālie, intellectually, fakaʻatamai, physically. mo fakamatelie. Hallelujah. Amen. And the last one Pea ko hono fakaʻosi, socially. Ko e faka, Your neighbor. matelie, fakasōsiale, ho kaungāʻapi. Yeah? Social. So we have spiritual, we have intellectual, we have physical, and we have social. ʻA ia, tau maʻu e fakalaumālie, tau maʻu pea mo e fakaʻatamai, pea mo e fakamatelie, pea mo e kaungāʻapi fakasōsiale. Yes? Amen. That's how we ought to love. ʻA ia ko e founga ʻoku totonu ke tau ʻofa ki. Pea ko hono ʻomi eni ko e kovinānite. Because if we have a covenant with God, Kapau ʻoku tau maʻu e kovinānite mo e ʻOtua, fiemaʻu ke tau ʻofa foki ki he kakai. Love people. ʻOfa ki he kakai. Love God and love people. ʻOfa ki he kakai, pea ki he ʻOtua, pea ke ʻofa ki he kakai. But many Christians, they don't love people. Tokolahi e kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke nau ʻofa ki he kakai. But they don't love people. Nau pehē ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻofa ki he kakai. Taimi ʻoku nau haʻu ki he lotu, They chase the people away. ʻoku nau tuli ʻe kinautolu e kakai ki tuʻa. How do they chase the people away? Anga fēfē ʻenau tuli e kakai? But the way they talk, ʻI he founga ko ē ʻenau talanoa, the way they look, ʻi he founga ʻenau sio. When they look, you know, ladies knows what I'm talking about. ʻOku ʻilo ʻe he kau fefine ʻa e meʻa ko ena ʻoku ou talanoa ki ai. Yeah. Someone new coming through the church. Haʻu ha taha foʻou hū mai ki he lotu. The way they look, they look from the top, right? Ko e founga ko ē ʻenau sio, ko e sio pē mei ʻolunga ki lalo, sio pē mei ʻolunga ki lalo. And then turn the head, shake it. Pea tafoki tafaʻaki ʻo kalokaloʻi e ʻulu. And when the person know about it, Taimi ne ʻilo ʻe he tokotaha ko eni ē. When that person go, never come back to church. Taimi ko ē ʻoku foki atu ai e tokotaha foʻou ko eni, ʻikai pē ke toe poto he foki mai ki he lotu. Or your talk. Pe ko hoʻo talanoa. You know, many church have problems is because this mouth cannot keep quiet. Tokolahi e ngaahi siasi ʻoku lahi e ngaahi palopalema, koeʻuhi ko e ngutu ʻoku ʻikai ke lava fakalongolongo. You know, gossip. Lahi ko e lau. Yeah? Yes. Yeah. Yeah, and it's, I'm not blaming the ladies. ʻOku ʻikai ke tukuakiʻi ʻa e kau fefine. Because the men also. Ka pehē ki he kakai tangata foki. Yeah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. In this covenant relationship that we have with God, ʻI he kovinānite ko ia ʻi ho vā ʻoku tau maʻu mo e ʻOtua, ʻoku fakatefito ia ʻi he ʻofa. Hallelujah. Amen. And then we have faith to believe Pea ʻoku tau maʻu leva ʻa e tui, that what we sign ke tau tui ki he meʻa ko ē ʻoku tau fakamoʻoni ki ai. ʻA ia ke tau, and that we honor it as well. ʻA ia ke tau ʻapasia fakaʻapaʻapa e ʻOtua. It's not just us and God, ʻOku ʻikai ko kitautolu pē pea mo e ʻOtua, ka ko kitautolu mo e ʻOtua mo e kakai kehe. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yes, amen. Hallelujah. Amen. Go and watch your brother. ʻAlu ʻo tokangaʻi ho kiʻi tuongaʻane. Hallelujah. Amen. Sisters, look after your brothers. Ko ia e tamaiki fefine, tokangaʻi hoʻomou fanga kiʻi tuongaʻane. Brothers, look after your sisters. Ko ia e fānau tangata, tokangaʻi hoʻomou fanga kiʻi tuofāfine. Hallelujah. Amen. Amen. Yes? Amen. Yes. Hallelujah. Amen. But today, Ka ʻi he ngaahi ʻaho ni, sisters make trouble with the brother. Ko e fānau fefine ʻoku nau fakatupu kovi kinautolu ia mo honau fanga kiʻi tuongaʻane, ki honau fanga kiʻi tuongaʻane. They lie about the brother. Nau loi fekauʻaki mo honau fanga kiʻi tuongaʻane, ʻikai ke nau saiʻia honau fanga kiʻi tuongaʻane. They do bad things. They gossip. Nau fai ʻe nautolu e ngaahi meʻa hala, pea nau lauʻi honau fanga kiʻi tuongaʻane. Because the problem with us Tongans, we think because you are a female, therefore you hold the place of prominence over your brothers. Ko kitautolu ko ē ʻa e kau Tonga, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ko e kakai fefine, tamaiki fefine pea mou pule kimoutolu ia, pea mou tuʻutuʻuni moutolu ia ki he tamaiki tangata, mo e fanga tuongaʻane. Because that's how our culture, we raised us up. He ko e founga ia hono ʻohake kitautolu ʻi hotau ʻulungaanga faka-Tonga. Yeah? Yes. That's right? Yeah. Yeah? In God's culture, ʻI he ʻulungaanga ko ia ʻo fakafonua ʻo e ʻOtua. Kingdom culture, ko e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Love one another. ʻOku talamai ia ke tau feʻofaʻaki. Yes. Amen. Yes. ʻIo. Prefer one another. Ke mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu. That means brother love your sister, sister love your brother. Tuongaʻane ʻofa ho tuofefine, tuofefine ʻofa ho tuongaʻane. Yes. Amen. Don't be forbearing. Fake. ʻOua te mou fetāufehiʻaʻaki. Don't be forbearing. ʻOua te mou Fake. ʻOua te mou fieʻeiki. Hallelujah. Amen. Yeah? Yes? ʻIo. Well, because I'm from the lady side. Pea koeʻuhi ko au ia ʻoku ou haʻu pea mei he tafaʻaki ko ē fefine. Yeah. Yeah, yeah. Everybody else shut up. Pea ko kimoutolu kotoa pē mou fakalongolongo. No. That's not how Jesus ʻOku ʻikai ko e love us. meʻa ia. ʻOku ʻikai ko e founga ia hao ʻa Sīsū ʻene ʻofa kiate kitautolu. He's the King of kings and the Lord of lords. ʻIo, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. No one above him. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe toe māʻolunga ʻiate ia. Yet he came as a servant. ʻIo, ka naʻa ne haʻu ia hoko ko e sevāniti ke ne tauhi kitautolu. Pea ne pekia maʻa kitautolu. And then he says, the greatest in the kingdom is a servant. Pea ne pehē mai, ko e lahi ko ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e sevāniti. Pe ko e tamaioʻeiki. The greatest Ko e lahi taha in the kingdom of God ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua is a servant. Ko e tamaioʻeiki, pe ko e sevāniti. Yeah? Amen. You wanna be great? ʻOkú ke fiemaʻu ke ke hoko ko e lahi? Toko fiha ʻiate kimoutolu ʻoku mou fiemaʻu ke hoko ko e lahi? ʻOku mou fiemaʻu ke hoko ko e lahi? Yeah, be a servant. Ke ke hoko ko e tokotaha sevāniti. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, everybody want to be the big boss. Tokotaha kotoa pē ʻoku fie hoko ia ko e pule lahi ia. No one want to be a servant. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fie hoko ko e sevāniti. Everyone want to be the general. No one want to be the soldier. Tokotaha kotoa pē hoko ko e pule, ʻikai ke fie hoko ko e sōtia. Yeah? Amen. Yes. Yes. Yeah. Everyone want to sit down. Tokotaha kotoa pē ʻoku fiemaʻu No one want to come and pick up the rubbish. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ke haʻu ia ʻo tufi e veve, mo fokotuʻutuʻu mo Because we all wanna be big boss. Fiemaʻu kotoa pē ke mou hoko ko e kau pule. Hallelujah. There's only one big boss. Tokotaha pē, pea ʻoku taha pē In the kingdom of God. Pule lahi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. And that is Jesus. ʻA ia ko Sīsū. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. So we serve. Ko ia. Yes. Ke tau fetauhiʻaki. Hallelujah. Amen. See, this is part of the covenant that we are in. Ko e taha eni e konga ʻo e kovinānite ko ia ʻoku tau ʻi ai. Hallelujah. Amen. God protected Moses. Ko e ʻOtua naʻa ne maluʻi ʻa Mōsese. Moses was under the covenant that he made Koeʻuhi he ko Mōsese naʻe ʻi he malumalu ia ʻo e kovinānite naʻa ne fai with Abraham pea mo ʻEpalahame. and his people. Hallelujah. Pea mo hono kakai foki. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Here's how God deal with this problem. Ko eni e fai ngāue ʻa e ʻOtua. He sent Moses to the enemy. Naʻa ne fekauʻi ʻa Mōsese ki he fili. Yeah. He sent Moses to the house that say kill. ʻA ia naʻa ne fekauʻi atu ʻa Mōsese ki he fale ko ē naʻa ne tuʻutuʻuni ke tāmateʻi. So he took Moses there. ʻA ia naʻa ne ʻave ki ai ʻa Mōsese. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. He sent Moses to that house. ʻA ia naʻa ne ʻave ʻa Mōsese ki he fale ko ia. Praise the Lord. Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Now you can say that God has a sense of humor. ʻA ia te mou pehē ko e ʻOtua ia ʻoku, pe ʻoku anga fēfē ʻene. He can make a joke. Pe ʻoku ʻuhinga ʻene fakaoli ko eni ʻoku lava pē ke ne, ʻa ia ʻoku ne fai e fakaoli ko eni. Pe ko e He can make you laugh. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ngaohi koe ke ke kata, pe ʻoku ne ʻai koe ke ke oli ia. So God has a sense of humor. ʻA ia ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻai koe ke ke oli ia. Poto. Poto he hā? Ke ke poto. Fakakata. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. So God has a sense of humor, right? ʻA ia ko e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo ʻai koe ke ke poto he fakakata. God, he has a sense of humor. Amen. Ko e ʻOtua ia ʻoku poto ʻi he fakakata. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. How? Well, Anga fēfē? He sent Moses to the house that says kill, to raise him up there. ʻA ia naʻa ne fekauʻi ʻa Mōsese ki he fale ko ia naʻe fekauʻi ke tāmateʻi ai, ke ʻohake ia ai. So here's how it happened. His sister was watching him. Pea ko hono tuofefine eni naʻa ne haʻu ʻo tokangaʻi ia. Miriam looking after the brother. Hallelujah. ʻA ia ko Miriame eni naʻa ne haʻu ʻo siofi ʻa hono tuongaʻane. And saw the brothers floating towards where the princess, Pea ne sio atu. Pharaoh's daughter, having a bath. Pea ne sio atu e tuofefine, ko hono kiʻi tuongaʻane eni ʻoku tētē atu ʻo ʻai kato ki he feituʻu ko ia ʻo e vaitafe ʻoku ʻi ai ʻa e pilinisesi. And Pharaoh's daughter saw this ark. Pea sio mai ʻa e ʻofefine ʻo Felo, ko e vaka eni. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Moses was floating, was walking on the water by faith. Amen. Ko Mōsese eni naʻa ne lue atu, fononga atu ʻi he vai ʻi he tui. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. The ark of God protect him. Ko e ʻaʻake ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo maluʻi ia. From the waters. Pea mei he vai. God says, Pehē ʻe he ʻOtua. If you go through fire, I am with you. Amen. Kapau te ke fou atu ʻi he afi, te u ʻiate koe. Go through the water, I am with you. Kapau te ke fou atu ʻi he vai, te u ʻiate koe. Praise the Lord. Amen. His covenant. Ko ʻene kovinānite. Hallelujah. Amen. Amen. He float ʻOku tētē atu ia. On that promise by faith. ʻI he palōmesi ko eni ʻo ʻene tui. Hallelujah. Amen. Yes. You mothers know what I'm talking about. Ko kimoutolu e ngaahi faʻē, ʻoku mou ʻilo lelei e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. To put your child in this basket. Ke tuku hoʻo kiʻi tama ʻi he kato ko eni. After 3 months, you look after this child. ʻOsi e māhina tolu hoʻo tokangaʻi e kiʻi tama. And then you take that child and put him in the river. Pea ke ʻave hoʻo kiʻi tama ʻo tuku ia ʻi he vaitafe. You don't know which crocodile is, you know, wanting to have lunch. ʻIkai te ke ʻilo ʻe koe ia pe ko e hā e kolokataile, pe ko e lahi e kolokataile ʻe haʻu. But you did it. Maʻu meʻatokoni. Ka naʻa ke fai ʻe koe e meʻa ko ia. Because you have faith in your God. Koeʻuhi ko hoʻo maʻu hoʻo tui ki he ʻOtua. That God will protect your child. Ko e ʻOtua te ne maluʻi hoʻo kiʻi tamasiʻi. Amen. When our children grow up, Taimi ko ē ʻoku tutupu hake ai ʻemau fānau. Fekauʻi atu, fakahū nautolu ki he ako. We send them to the university. We send them to workplace. ʻAve atu nautolu ki he university. We send them to the world. Fekauʻi atu nautolu ki māmani. Hallelujah. Amen. But here is what is in the mind and the heart of every father and every mother. Pea ko eni ʻa e meʻa ʻoku ʻi he tuku maʻu pē ʻi he loto ʻo e faʻē mo e tamai. Who love their children. ʻA ia ʻoku nau ʻofa ki heʻenau fānau. We are letting them go into the world. ʻA ia ʻoku nau tuku atu kinautolu ki māmani. We do not know ʻO ʻikai ke nau ʻilo. Which lion that is gonna come against them, which Pe ko fē ʻa e laione. Crocodile is gonna come against them. Pe ko fē ʻa e kalokataile ʻe haʻu ʻo ofi. We don't know which bear is gonna come against them. Pe ko e pea ʻe haʻu ʻo ofi ia. Anything, danger that comes. ʻA e ngaahi meʻa fakatuʻutāmaki ʻe hoko mai. Ka koeʻuhi ko e tui. When every day ʻI he ʻaho kotoa pē. You bow down and pray. Amen. ʻOku ke tuitui maʻu pē ʻo lotu. God protect my son. ʻE ʻOtua maluʻi e foha, ʻe ʻOtua maluʻi e ʻofefine. God protect my daughter. God protect my grandchildren. ʻE ʻOtua, maluʻi hoʻo fanga mokopuna. ʻOku ou hanga ʻo fekauʻi atu kinautolu ki māmani. Ka ko e loto ʻo e faʻē kotoa pē, pea mo e loto ʻo e tamai kotoa pē, ʻoku falala ki he ʻOtua naʻa ne fai e kovinānite mo kinautolu. Pea naʻa ne pehē, heʻikai te u liʻaki koe, pe te u hanga ʻo siʻaki koe. Te u hoko au ko e tokotaha pale lahi kiate koe. Te u hoko au ko e pā kiate koe. ʻĒmeni. Te u hoko au ko e fakaai kiate koe. Ko au ia ʻa ho māʻoniʻoniʻanga. Ko au ia ʻa ho melino. Ko au ia te u hoko au ko e tokotaha tau toʻa ia pea maʻau. Ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi. When Jochebed sent Moses in the river. Taimi naʻe tuku atu ai ʻe Sokapesi ʻa Mōsese ki he vaitafe. Hallelujah. ʻĒmeni. Hallelujah. ʻĒmeni. She placed him in the hands of God. ʻĒmeni. Naʻa ne hanga ʻo tuku atu ia for his destiny. ki he nima ʻo e ʻOtua. Praise the Lord. Koeʻuhi That's what it means to be a man and a woman of faith. Ko eni ʻa e fefine pea mo e tangata ʻo e tui. Sometimes we have to let go. Taimi ʻe taha ʻoku fiemaʻu ke tau tuku atu. But as we let go, ʻI he taimi ʻoku tau tuku atu ai, pea tau tui ki he ʻOtua ʻe maluʻi ia ʻe he ʻOtua. Tau tui ki he ʻOtua te ne tokangaʻi ʻe ia, te ne fakaai kiate ia. ʻĒmeni. For the things that they would need. ʻI he ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau fiemaʻu. And he flowed right into Pharaoh's daughter's hands. ʻĒmeni. Right there. Pea ne tētē atu pē ʻo aʻu ki he nima ko ia ʻo e ʻofefine ʻo Felo. Hallelujah. ʻĒmeni. She said, "Bring that thing to me." Pea ne pehē mai, ʻomi e kato kiate au. She opened it. Pea ne fakaava e kato. ʻIkai ke ne ʻamanaki ʻe ia ki ha meʻa pehē ni. Pe ko e hā e meʻa te ne maʻu. ʻĒmeni. But on that day, ka ʻi he ʻaho ko eni, she got a son. Praise the Lord. Naʻa ne maʻu ai e foha. She got a son. Naʻa ne maʻu ai e foha. I don't know about her situation. ʻIkai te u ʻilo ʻe au ki hono tuʻunga. I don't know whether she was able to have a child or not. ʻIkai te u ʻilo ʻe au pe naʻe malava ke ne maʻu ha tama pe ʻikai. But God sent him to her. Ka ko e ʻOtua naʻa ne fekauʻi ia kiate ia. When she opened, she heard the baby cry. Taimi naʻa ne fakaava e kato pea ne fanongo ki he tangi. Hallelujah. And something happened in her heart. Pea naʻe meʻa makehe naʻe hoko ʻi hono loto. Every man and every woman, hallelujah, tangata pea mo e fefine kotoa pē, is always touched when a baby cry. ʻOku ongo maʻu pē ki honau loto e taimi ʻoku tangi ai ha pēpē. Hallelujah. There's something about babies crying. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko koeʻuhi ko e tangi ʻa e kiʻi pēpē ko eni. That always take our attention towards that. ʻA ia ʻoku ne hanga maʻu pē ʻo ʻave ʻetau tokanga ki he meʻa ko ia. When a baby cries in the mall, everybody look, why? Taimi kotoa pē ʻoku tangi e pēpē ʻi he loto molo, Why is that baby crying? What's happened with that baby? Pe ko e hā e meʻa ʻoku tangi e pēpē, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he pēpē. Does that baby need something? Meʻa ni ʻoku fiemaʻu he pēpē ha meʻa. Is that baby in danger? Meʻa ko eni ʻoku ʻi ai ha tuʻunga fakatuʻutāmaki e pēpē ko eni. Everything God already put it in our heart. He ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻi hotau loto. Now listen to me. Fanongo lelei mai. Even your enemy. Hallelujah. ʻO aʻu pē ki ho ngaahi fili. ʻO aʻu pē ki ho fili. Hallelujah. God can turn their hearts. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu hono loto. And they become compassionate about you. ʻO fakatafoki hono loto ke ne ʻofa kiate koe. Yes, hallelujah. God can turn their hearts. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu hono loto. Their hatred, he can turn it into love. ʻA e tāufehiʻa ko ia te ne hanga ʻo liliu ia ke hoko ko e ʻofa. And when she looked and said, "Oh, this is a Hebrew baby." Taimi ʻoku ne sio mai pea ne pehē, "Oh, ko e kiʻi pēpē eni ʻa e kau Hepelū." Hallelujah. Amen, amen. That's when the sister steps in. Ko e taimi eni naʻe aʻu atu ai ʻa e kiʻi tuofefine. Hallelujah. Amen. I love that. ʻOku ou saiʻia ʻaupito ai. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Yes. You know, when you are in trouble, Taimi ko ē ʻoku ke aʻu ai ki ha tuʻunga fakatuʻutāmaki, taimi ʻoku ke ʻi ai ha fiemaʻu vivili. Hallelujah. Amen. The Bible says there's a friend that sticks closer than a brother. Hallelujah. Talamai ʻe he folofola, ʻoku ʻi ai e kaungāmeʻa ʻoku ofi ange ia ʻi ho tuongaʻane. You know your brother and your sister? Ke ʻiloʻi ho tuongaʻane mo ho tuofefine. You know how you know your brother and your sister? Ke ʻiloʻi e founga ko ia hoʻo ʻiloʻi ho tuongaʻane. Is when you are in need and they stand by your side. Tuofefine. Taimi ko ē ʻoku ke fiemaʻu ai, ʻoku na tuʻu ʻi ho tafaʻaki. Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Yeah. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. People that knows you, you think they are your brother and your sister, wait until you are in need and wait until you're in trouble. Amen. Then you find out whether they are your real brother and your sister. Fakakaukau mai e kakai te nau ʻiloʻi pē he taimi ko ia Ho tuongaʻane totonu mo ho tuofefine totonu he taimi ko ē ʻoku ʻikai haʻo fiemaʻu. Hallelujah. They run away. Te nau tuʻu ho tafaʻaki. They all run away. Te nau hola kinaua ia. They are not your real brother. They are not your real sister in the Lord. ʻIkai ko ho tuongaʻane totonu ʻa koe mo ho tuofefine moʻoni ia. Hallelujah. I have people like that in my life. ʻOku ʻi ai e kakai pehē he moʻui fetaulaki. They say, "Oh, I'm your brother. I'm your brother." Ne haʻu talamai ko hoku tokoua koe. And when I'm in need, when I'm in trouble, Taimi ko ē ʻoku ʻi ai ʻeku fiemaʻu, mo e taimi ko ē ʻoku ʻi ai ha fakatamaki ʻoku hoko kiate au. Where's my brother? Ko fē hoku tuongaʻane? I don't see my brother. Where's my sister? ʻIkai ke u sio ki hoku tuongaʻane. I don't see my sister. ʻIkai ke u sio ki hoku tuofefine. They disappear. They've gone. Nau pulia kinaua ia, nau hola. Hallelujah. Amen. You know your real family when they stick close to you, even in good times and bad times. Amen. Even in troubled times and ʻOkú ke ʻiloʻi ho fāmili moʻoni ʻoku nau haʻu kiate koe he taimi ʻoku ke tō ai pe ʻoku ʻi ai ha faingataʻa, fakatamaki ʻe hoko kiate koe. Amen. Yes. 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 Amen. Love one another. Ke mou feʻofaʻaki. Prefer one another. Ke mou fetauhiʻaki. Hallelujah. Love one another as Christ loves you. Ke mou feʻofaʻaki ʻo hangē tofu pē ko e ʻofa, ʻofaʻi kimoutolu ʻe Kalaisi. The sister steps in. Ne aʻu atu ʻa e tuofefine. Oh, you need someone to look after the baby, right? Pea ne talaange, pea ne ʻeke ange, ʻokú ke fiemaʻu ha taha ke ne tauhi e kiʻi tamasiʻi? Say, "Yes, yes, I do." Pea ne talamai ʻe he ʻofefine, ʻio. I can get one of the Hebrew women, one of them, to look after the baby. ʻE malava pē ke u ʻalu ʻo ʻomai ha taha ʻo e kau fefine Hepelū ke ne tokangaʻi ʻa e pēpē. Okay, go get the baby. ʻIo, ʻalu ʻo ʻomai. All right. She went. Pea ne ʻalu atu. Guess where she went to? And who she went to? Mou fakakaukau ko hai naʻe ʻalu ki ai ʻa e tuofefine ko eni. She went to the mother of the child. Naʻá ne ʻalu ki he faʻē ko eni ʻa e pēpē. I told you God has a sense of humor. Amen, amen. Hallelujah. Naʻá ku ʻosi tala atu ko e ʻOtua ʻoku poto he fakakata. So she went to Jochebed. Ko ia, naʻá ne ʻalu hangatonu pē kia Sokapesi. To the mother ʻA ia ko e faʻē. of Moses and her mother. Ko e faʻē foki ʻa Mōsese, pea ko ʻene toe faʻē pē mo ia. Say, "Mom." ʻO ne talaange, ʻe faʻē. Pharaoh's daughter Ko e ʻofefine ko ē ʻo Felo. wants you to continue looking after ʻOkú ne fiemaʻu your son Moses. ke hokohoko atu pē hoʻo tokangaʻi mo hoʻo tauhi ho foha ko ia ko Mōsese. Amen, amen, yes. I know you look after him for 3 months. Naʻá ku ʻiloʻi, ʻoku ou ʻiloʻi naʻá ke tokangaʻi ia ʻi he māhina ʻe tolu. But by faith, Ka ʻi he tui. Yeah, you could not hide him anymore, but you had to let go. ʻIkai te ke malava ʻo fufuuʻi ia ka ke tuku atu ia. Ko ke tui ki he ʻOtua. Now God says to you, Pea ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻOtua kiate koe. Go and look after your own son. ʻAlu ʻo tokangaʻi ho foha ʻo koe. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Yeah? Yes. And she came over, "Oh, yeah, I can look after him." Pea ne haʻu e fefine ʻo talaange, ʻio, te u tokangaʻi ia. You sure you can look after him? Yeah. Yeah, yeah, I can look after him. ʻA ia, moʻoni te ke tokangaʻi ia? Pea talaange ʻe he faʻē, ʻio, te u tokangaʻi ia. Then God, yeah, had another sense of humor. Pea ki he ʻOtua naʻe toe poto pē ʻi heʻene foʻi fakakata ʻe taha. Pharaoh's daughter Ko e ʻofefine ko Felo. is going to pay Moses' mother to look after Moses, her own son. Amen. Ko e ʻofefine ko Felo, kuo pau ke ne hanga ia ʻo totongi ʻa e faʻē ko eni, ʻa ia ʻoku ne tokangaʻi pē ʻene foha moʻoni pē ʻaʻana. ʻA hono foha moʻoni pē ʻaʻana. She said, "Okay, you look after him and I will pay you." Naʻá ne talaange, ʻio, te ke tokangaʻi ia pea te u totongi ʻe au koe. She did not know ʻIkai te ne ʻilo ia ʻe ia. that this is Moses' mother. Ko e faʻē ko eni ʻa Mōsese, ʻa e pēpē ko eni. That's the mother. Ko eni ia ʻa e faʻē. Huh? Yes. Who already have the milk to feed the baby. Amen. ʻA ia ʻoku meʻa maʻu, ʻi ai maʻu pē ʻa e huʻakau ke fafanga e pēpē. But she is going to pay her. Ka ko ia, te ne hanga ia ʻo totongi ʻa e fefine ko eni. That means ʻA ia ko hono ʻuhinga. She's gonna pay for his food. ʻA ia te ne totongi ʻe ia ʻene meʻatokoni. She's gonna pay for his clothes. Te ne totongi foki pea mo hono vala. She's gonna pay for his accommodation. Te ne totongi foki ʻe ia pea mo e fale mo ʻene meʻa kotoa pē ʻe nofo ai. He's gonna pay for his education. Te ne toe totongi foki pea mo ʻene ako. Everything that is needed for this child. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ki he kiʻi tamasiʻi ko eni. Hallelujah. To grow, yeah, ʻI heʻene tupu hake. According to God's plan for his life. Fakatatau ki he palani ko ē ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. The one who says kill, Tokotaha ko ē naʻa ne fekauʻi ke tāmateʻi. God says no, not kill. Pehē mai e ʻOtua ʻikai, ʻe ʻikai ke tāmateʻi. You pay the bill. Ko koe te ke totongi ko ē moʻua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeah? God has a sense of humor, right? Amen. Hallelujah. Ko e ʻOtua ia poto ʻaupito pē ia he fakakata. Praise the Lord. Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Don't be afraid when you hear the word, you know, when you hear the word kill. Don't be afraid. ʻOua te ke ilifia, kapau he fanongo atu ki ha ngaahi meʻa. I said to the men yesterday, God can turn the curse into blessing. Yeah. Naʻa ku talaange ki he tangata ʻaneafi, ko e ʻOtua te ne liliu ʻe ia e malaʻia ko e tāpuaki. You know, when they say kill, God changed the word and say, pay the bill. Amen. Hallelujah. Taimi ko ē naʻe pehē mai ai ke tāmateʻi, pehē mai ʻo hanga ʻe he ʻOtua liliu, totongi ʻe koe moʻua. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. And Pharaoh's daughter paid the bill. Pea ko ia ai, ko e ʻofefine ʻo Felo naʻa ne totongi ʻe ia ʻa e moʻua. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. And Moses was raised up in the best school in the nation. Amen. Pea ko Mōsese naʻe tupu hake ia pea ako ia ʻi he ʻapiako lelei taha ko ia ʻo e fonua ko eni. That he finds no lack. Pea ne tupu hake ia ʻi ha fale. All his needs were met. Naʻe ʻikai ke masiva ʻi ha meʻa, naʻe feau pē ʻene fiemaʻu. Most importantly, Pea ko e meʻa mahuʻinga taha. He was not parted with his mother. Naʻe ʻikai ke mavahe pea mei heʻene faʻē. And his sister. Pea mo hono tuofefine. And his brother. Pea pehē ki hono tokoua. Hallelujah. He grew up knowing his mother, his father, his brother, his sister. Naʻa ne tupu hake ʻe ia ʻoku ne ʻosi ʻilo pē ʻene tamai, ʻene faʻē, ʻene tuofefine mo hono tokoua. He was there, but he knows all his family. Neongo naʻe ʻi hē, ka ʻoku ne ʻiloʻi kotoa ʻe ia ʻa hono fāmili. God's way. Ko e founga ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. Amen. Looking after ʻA ia ʻoku ne tokangaʻi, ʻoku ne tauhi ʻe ia. The one who's gonna be one of the greatest prophet in Israel. ʻA e tokotaha. ʻA ia, naʻa ne hoko ʻe ia ko e palōfita. Apart from our Lord Jesus Christ. Lahi taha ia ʻi ʻIsileli. Hallelujah. ʻO tuku kehe ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Where we stand, please. Hallelujah. Ke mou meʻa hake ʻo ʻolunga. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We are still not finished with Moses. ʻOku teʻeki ai ke ʻosi ʻetau fekau talanoa mo Mōsese. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. I don't know what things you are facing. ʻIkai te u ʻilo ʻe au pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia ʻi he uike ko eni, ʻi he ʻaho ni. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. I want you to put your faith in God. Ka ʻoku ou fiemaʻu ke tuku hoʻo tui ki he ʻOtua, falala kiate ia. If he was able to look after Moses, Kapau ʻoku malava ʻe ia ke ne tokangaʻi ʻa Mōsese. If he was able to place Moses, Kapau naʻe malava ʻe ia ke ne according to his plan and purpose. ʻOmi ʻa Mōsese ʻo tuku feituʻu ʻo fakatatau ki heʻene palani pea mo ʻene taumuʻa. Hallelujah. Amen. Even in the midst of trouble, ʻO aʻu ki he lotolotonga pe ko e uhouhonga ko ia ʻo e faingataʻa pea mo e God was able fakatamaki, ko e ʻOtua ʻoku malava to save his servant. ke fakamoʻui ʻa ʻene sevāniti. He's also able ʻOku ne malava pē foki. Do more for you. ʻOku ne toe malava ke fai ʻe ia ʻo lahi ange pea maʻau. For things that you are facing. ʻI he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Because he's a covenant keeping God. He ko e ʻOtua ia ʻoku tauhi ki heʻene kovinānite. Hallelujah. Amen. Love him with all your heart. Amen. Ke ke ʻofa kiate ia ʻaki ho loto kotoa, mo ho ʻatamai kotoa, pea mo ho mālohi kotoa. Love one another. Pea ke mou feʻofaʻaki foki. Hallelujah. Amen. And I'll tell you what. Pea te u tala atu e meʻa ko eni. God is going to fulfill his words, his promises, his covenant with us. ʻĒmeni. Ko e ʻOtua. No matter what. Te ne fakakakato ʻe ia ʻa ʻene palōmesi pea mo ʻene ngaahi taumuʻa mo ʻene ngaahi palani kotoa pē mo kitautolu. Tatau ai pē ia. All he wants you to do is trust him. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ke falala. Trust him. Ke ke tui kiate ia, falala kiate ia. Praise you, Jesus. Father, I thank you. Fakamālō kiate koe ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie kuo tuku mai maʻa kimautolu. ʻO toe fanongo ki hoʻo folofola ʻEiki. Ngāue naʻa ke fai ʻEiki ki hoʻo sevāniti ko Mōsese. Neongo ʻa e taumalomi mai e faingataʻa mei he ngaahi tafaʻaki kotoa pē. Neongo e tuʻutuʻuni ʻa e tangata pea mo e lao naʻe fakapaasi. Neongo e faingataʻa ʻe ʻOtua. Mau fakamālō ko e ʻOtua koe. Ko e ʻOtua kovinānite koe. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke tauhi ki hoʻo ngaahi palōmesi mo hoʻo ngaahi fuakava. Ko e ʻOtua ʻofa koe. ʻOtua faitotonu koe. Mau fakamālō ai kiate koe ʻEiki ko e kelesi maʻataʻatā hoʻo ʻAfio ʻoku mau moʻui ai ni. Fakafetaʻi. ʻOku ou lotu kiate koe ʻEiki koeʻuhi ko kimautolu ni hono kotoa. Hā e ngaahi meʻa ʻoku mau fehangahangai mo ia. Meʻa ʻe faingataʻa. ʻOku ke malava ʻEiki ke ke fai ha. ʻOku malava ʻEiki ʻi ho ivi mālohi. Ko e ia ko e. Mālō Sīsū, mālō Sīsū. Praise your name, Jesus. Praise your name. Mau fakamālō ko e fakaʻaʻa ʻoku fai kiate kimautolu. Fetuku ʻEiki e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kimautolu. Fakalaumālie, fakatamai, fakasino, ʻEiki mau fakamālō kiate koe, ngaahi meʻa ʻEiki, ke fakakoloa ʻaki ʻemau moʻui he ʻaho ko eni. Mau fakafoki atu pē kiate koe e ngeia mo e langi Sīsū. Ke ʻau kotoa ʻOtua koe, ʻOtua ʻofa. Ui kelesi. Tangata meesi. Pea ʻikai ngata ʻa hoʻo ʻofa. Mālō. ʻOku kimautolu ʻi he ʻaho ko eni ʻEiki. Mau hoko ai pē ko e kakai ʻoku tuʻu maʻu ʻi he tui mo e falala kiate koe. ʻI he taimi faingataʻa mo e taimi faingamālie. Haleluia. Sīsū. Sīsū. Haleluia. Praise Jesus. Kole pē au Tuku e faingamālie ko eni ke foaki hoʻo moʻui kia Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻA taha pē heni, hiki hake nima fetuku ki ai. Haleluia. If there's anyone here, haven't given your life to Jesus, your Savior, raise your hand, maybe, and I will pray with you. Hallelujah. Anyone here who has any needs, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Yeah. Thank you for their hands at the back. Hallelujah. Ke ʻa taha heni ʻoku ne fiemaʻu, fetuku ki ai, fai ha lotu kiate koe. Praise you, Jesus. Hallelujah. Oh, yeah. Come. Come to pray with you. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Heaven always rejoices when one sinner come to the Lord. Amen. Amen. Yes. Praise the Lord. Amen. Yes. Fiefia maʻu pē foki mai ki ʻapi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus. Fai pē lotu mai tō taha Nisa. I'll pray with you. And just repeat after me, yeah? Repeat after me. Okay. Your prayer, okay? Make it your prayer come to your heart. Okay. Lord Jesus, as a sinner, but I trust you for your love and your mercy and your grace. Lord, oh my, receive me. With your blood as a child of your kingdom. Seal me with your Holy Spirit for the day of redemption. Write my name in the book of life. Open the eyes of So that I am going to be with you. Hallelujah. Praise you, Jesus. Mālō Sīsū, mālō Sīsū. Hallelujah. Praise the Lord. ʻO manatu atu pē mo Selini, ʻoku puke ʻi ʻAositelēlia. Hallelujah. Taʻahine Tina. Puke ʻi ʻAositelēlia. Hallelujah. Amen. Tamai, mau toe hanga ki he efiafi ni. Fāʻūtaha hono ngaahi loto. Mau ʻomai atu kinautolu kotoa pē ʻo tākoto he mohenga ʻo mahaki. Koeʻuhi pē Sihova ko koe ʻa e toketā lahi. Ke aʻu atu ho nima fai fakamoʻui kia Seini, pehē foki kia Penitoʻa. ʻO kinautolu kotoa pē puke Sihova, ʻoku ou lotu, fakamoʻui kinautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai Sihova, ʻoku ou lotu kiate koe koeʻuhi ko kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fiemaʻu. Kimuʻa ke mau lea, ke ʻosi ʻafioʻi pē koe e tokotaha kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu fakafoʻituitui. Ka ʻoku ou lotu kiate koe ke fakafetaulaki ki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē. He ko koe Sihova ke ʻafioʻi ʻa kimautolu, mo e meʻa kotoa pē ʻoku mau tokanga ki ai. Ko ia ai ʻoku mau lotu kiate koe, kātoa e ngaahi vivili mo e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kāinga, ʻoku mau hapai pē ʻo tuku atu kiate koe. Hili mai ho nima lelei, tāpuaki mo fakamonūʻia ki he tokotaha kotoa pē. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai maʻa kimautolu. Fakafoki atu e lāngilangi ke aʻu pē ia ʻo taʻengata ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e folofola tāpuaki. Fakalotolahiʻi ai ʻetau tui mo ʻetau falala. Amen and amen. Tau hoko atu ki heʻetau misiona ʻi he houa ko eni, ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa Vanoa, kātaki mai ʻo fakahoko ia. Kātaki pē he naʻe ʻoange ʻeku kiʻi lipooti kia Tupou ke ne hanga ai ʻo tuku mai ki he Y'all ready? Somebody turn to your neighbor and tell your neighbor, "He's able." Tell somebody else, "He's able." Y'all ready? Exceedingly, abundantly, above all you could ask or think, according to the power that worketh in you. You, God is able to do just what he said he would do. He's gonna fulfill every promise to you. Don't give up on God, 'cause he won't give up on you. He's able. How many believe it tonight? Yeah, yeah. He's able. Thank you, Jesus. Come on, y'all. I need y'all to help me sing. God. God is able to do just what he said.